Han bumakta Mirial Gaming Shell YouTube channel asigi mai kaidi. Bigas ning thona mayam boy ko nona taram nokshay. Mayangi mafam da kudol tamjena babidamakta. Yai tamba hari bawari asigi. Chahunga marfu mga shugo sharuk do puduna lakshari. Hausik mayam pun amagdami na rashi. Nakala shom na ayuki nung shaga haigalakpa pung tara makhaiga tashilaka matamashida. Yairam lenani. Minga mamahakado, simnungadu the Pulagalay, but Shrungadu Gimanumadu delay. Nanu Tangong Shana Gimarum Popi Singadu Mang Yang the Yangna, Wakala the Karigumamaning Singlam. Naiko. I think as Haimakai Amai but Olena set crib the Gobuk to Redana. Masiki, Mapal night in a Pajera Banganu Tangong sing Sigishana Mashugi Marum sing a sea yang Nida. Madubukayam lam Shellam with Ribasano. I call him Miram Lendale over Amai but Olendi, Mitnako Patamakni, yawning one from the Yowang money. Masiki Yaram Lane Heidi Basi the Lave Amai but Olena Sibu, Dashing the Basala. Natragana, Mahana, I want the Lonam Langam attack like Masiki sing a shit of put the lady was wrong as the push latuna, Taman Libasala. Nano Tangonga Sinataba, Atupa Hawaii Palmaziba, singing Shurungas given the Labra Haibato, Aina Hana Quaying in Tokomatotai. I see a Hairagam. Ising irel masama lady to Gimapalda, Nanu Sanagi Masugi Marunkaya labdo, Madu Yang Yang, Shurunga to give park shower with the Kachil Quaya young among Yang Bahorklami. How river Pambi sing at the Mang Haido Haidoklaga, go on a tongue the Mark Kangli. Oh, a Fumushida Hori Manama sing Sangban of a Hyperlepal sing a siki, Makung, a Shonga Marakta. Tayong Mihoy Bagi Krabapatapum Trabhaksanga Yasli. Masi kakta sunatana, Makoi Sharupulang Kayana lighting wine ladiba, Masibu come down ribbon. Mingam Budana Agi Famda, Minam le Hibasi, Aina Hosik the Kangli, I Hosik Karita Siki, Masigi Shurumasugi Manunda, I Tana, Nantok on a Setman Bahibasi, Tarain Oi Tokla. Naiko Makola Matari Basibo, Kadai Waidino. Napi Horiba Pambi Singdo, Haidu Hayukra Magna, Asiba Haksang Patapum Taduna Lady Singdo, Kan Ashmak Sang Shilagami. Shurunga Sigi Manung Itang Tang were quite Cassilada, Mahanga Tari Makolado, Atai Karisu Oiramdri. Shawa Usigamakam, Manam Ikon Kolega, Masilis Hang Sangamakai, Lak Latan Kongalari, Madu Ovadam, Mingam Madasu. Haish. Masigi sawa six pitruction Komagi Mako, Rumasi man Yai Basibo. Naikoni Masil Shantakto Mashashina Shekpigum Maliba Gimbada. I quite Taiwan Padre Hoba, my gam be Shepi man be sawa sick to Anton Manacreda. Ashumna Hariga Mamayo non Targa, sawa sick the pie hiding at the Usik Pitru to Gimaya to Katolaga, my rang long come to rain. Come to live my bull su at Yamasukumari, Madu the Mingam the Kangpre Kanga Tung Hanbani. Oh, Manidana. Shaw sick my gambi in a city. Mafamashida Mak, Kaido Kilaria. I see you on top of Picrida. Marum the Olak the Nai was sawa sick to one green. Mafamadu the Mak, Poile Lergi Yamapakan the Uri, but Hapun Traba, Mio Dugi Hakchankaya, Dugi Marakta, Sawa Usik Dugi, Marum Kayama Kilagalam Libido. Hish Marum Sing City. Oh, Masigi Sawa Usik, see Marum Oirigani Masiri. Marum Sing a sea, Yam the Saw Maxunatini. Mitaing a new Marum Kumtau. Aduga Mashidagi Karam Tauna. Abang Balde le Horiba, sing like the sour of a saw sick to Wayakadriba. Naiko could a sin alarm like a moktang marking mushroom she pied a tame by Yabrayagi. Masigi Maigami Usigasi. Mark Makut at the Sanctoga, Maigami Usigado, Tang the Bagida Maktonari Ningambana. Adu Tang by Yad and Mayadu the Gimalu Rangan, Masaga Pantokram. Mushroom of Lactanto, Mingambadus Saurang and Yera Nangadu, Erbata, High, Bakong Padana Dub long ago, Sawa Usigado, Shurungadui, Paglanga Paran the Tabada, Ikim Pungsai Sinema, Mafamadu the Pring Kauna scenery. Kangrado Pitruk Pico Mayagi Maybuga Kandra. Bantabato, the Mashida lady of Marumayamasi, Home Tugai of Yadamani, McCoy Shingason or the Clabby. I call it Taiwan Pad, a Wabatabum, Oid in a Tabatari. Kangrado,
하이리가 판판 정실라가 민감바시나 마룸 가야도 막 마탕 두가이리 아목도 이거 온통 야운 그래 마룸 칭해도 마파마시데 시드는 다르가 이거 아시와 샹싱어들이 마르가두다 그 인나르가 마룸 칭해도 레이엄마이 정신을 막 두가이리 아쉬움나 레이링의 시작다 시롱어도기 많은 것도 없는데 까나고 마음상을 보기 콩탕임 골따라 민감바나 아이씨 뭐시리야 마 이거 또래 왜람라니 ay pantadana ising irela iri basida kongko chi samthulga mahangna khangan ba yari prap thogli adugi ising irela du ma kongko samthulga leinge amoi ba tolena tu lagli makutta mahaki chashu du poiraga lai shorma pi hole mamai mu pu mo humang da pungkang kang amai ba tolena sina mingamba nang bu kai dauri banune ising ipa irela sida nganu thangong singa si marum singa si banang munna yeng na prasaga sarabra amai ba tolena hai ba mingamba तुमिंग लई कुंदी ताशिन दब शारग लई पर प्रचंग शिलगा माके लंगजुम द पायरगा माई बतोलेना इना ओइबंग ताब्रा आइना हाय बसी शनागी मरुम सिंग सिनाक साखरब्रा पुकलाम लबदे दो मक्सा फागनी आइदि इसा सिंग सि नोंगान दगी सनिंग थकिंग बकरी सु पोक्तेना मिंगमबना ओजा माइबा आई साद सनिंग थकिंग पोक्तदन हौजिक फाउदि साद्रि खों खुछि लमजाउ लंबी umang wamang kaya paudun lakri ipul itang thang lei khom tai ri hai na masi ising sida samthuk lamani ojagi thodu loi birabra amai ba tole na dana loire mapung phan loi silm laga laklabani misam miyam kaya masu ai bu ngai dun lei makhoi si ai gai sab khoyum lai saga da bagi maya laun ka thok laga leiram li bani ai na makhoi bu kanbiram li bani law nabuk to hore lam li gani masigi nganu thangong sanagi marumasi amani tang sasirune nangbo marumasi he nakhu aduna thugai baga manung dagi marumasi di yaw matong sing da loi namak torklagada karisu manam nam thirun eksab ainamba puk than kok taw phaurakani masibu sharaga ai sei kaya masuler labani asi hairaga mingam bagi kok gi ton phawi ngali mangna karigo mama singnari mingam bagi ma khongkul aduda karigo khara tairaga leiram libado taibdo atai karinati mingam bana maiga mi sawau sek singi marum thugai ba marum digi song tho o kharani tairaga leido madubu amai ba torin munni mingam bana oja mai ba kari dobi mafamasi thaduk lega hojik satpa yaraga dra ai mafamasi de poine laishin masi sasi phomangari oja mai ba nangbo amai ba tolen ngai khoyebo ngomingam ba nangina khongda pak liba sikari nang kadai wai de sangnui haib doi mingam khomsi kumang kari haige da bano khangri oja atai kari sunate da aina masigi irel mapala sida sakda soi hedana sanagi marum amade netcheludra kai kiban marum ado songlapna ai khubo masida tai masibu kai do biragani osa aina soi hedana sanagi marum amadi khone aduna kai kai amai batole nokthora laga kari sunate da dadi ai di kari kumam malu sanagi marum singasi maku sidi mapung phana sana oiba manung yauri sin haksang na yam na kanaba masigi saruk ngakte matong ngakte nangbu khara sasaluni ba amai batolena gri takna sana ba haid mingam mana khonani mingam mana chikang khang na mabuk le haid yadri gari gumba arut pa khara di masigi amai batolena sina mingam bagi mafam da lo la lairi haibasi mingam mana singna ba ma mitna singna khongpham senana chachari asum tauna makhoi ni makto awai kum nadun wari wa tai taudun surung masigi manu masida pukmen pauminari makhoi na sang liba surung masigi arot pa asaw atupa kaya masulai dibani masi hausik phau mingam basina khangri adobo amai ba tolera sin mingam basina khangkidra haina mai thonga du singna bari phawi gari ba surung masigi manung dagi hek thoki ba tarabadi chinglai tongba mingam madun landarakna makhoi awa fumda taragani khandana hausik phau mafum sidi lai taibang pandagi lakhiba mingam basi amai ba tolena sina soyan ngaman ningri mangna adumak thamningri masi maram su sauna lairi magi kari makana gada ba khara laibana na thaina masigi mingam masibu mangna podunu lakli bani adubu maibu fina kuplaga kayam kuina thamba ngambagi haibadani ayuk nungthil numidang naidna miyo adugi loina raklabadi magi arot magi puksil kharamadi adamak khangutli haibdo mingam bagi mafum masida tarakada ba khasik tingai nomin asigi nungthil gi matam oisilak le nakala somna kamdori miram den amai ba tolen makhoi tamya thil khula dugia koibla koine satna ma kari gum khara di yemi masani pa laingam da su hairam libani yom di ma pal tholak
Napai karigum khare yeng luki haidna tamya thil khula du ge koibda amai ba tolen da satna yeng ni masil da swashum sorry kari su khudong thibadi tarak ningai leiti lamta thanung asil loid faudi khare di khang batare na aina singnari bana ai khoi gi tamya thil khula sida khudong thiba thoglok ama thoglak kadra haibasina aina singnari basi Masih was, ay loin bi Lucia mati ay isani palay ngam dasu kanghan bayaba na ti. Aror po ay na ay famda tamgada bani. Makoy na masih maramasi kanghi batok labani. Masyada lang tak na ba? Aki to zungwa kaya pukla na. Mafamashi de laisi hay biyarak laro. Karam tawraga ba? Ay sakma na ba? Ay sakma na ba? Tongan mamalang tayang palik. Mahal ado po. Yaurak lagadrani. Ay gisara singnari basi. Masi tok taba maksu oisan. Lining tau sanamihi. Lining tau naki kumaya sidi. Mapung pan biyo ko. Kangu takta mayay tigangda. Kumaya sibo. Losin bikigan. Miram lena madi ato pa taibang pal singa sibo. Amato ina song sin nakraga. Lining tau naki kumaya si. Masi mapung pan dabadi nanay ay na pamsadi. Asum na hairaga amay batolin masi ladu da sona. Tamya thil khulasi akoi badi mahang na khulasi akoi badi yengli bagi maramdi khulasi akoi bada karigum samil sakina karadi mashala phangla kadri madumak na mahak mamangi matamdi hauna ato ba hiram amagin haijindana khulasi akoi bada lona yengduna sulaki bani mahang na leiba mafangi akoi bada thoa ningda ba thodok ama thogla kadaba tarabadi sakina pira kadri bani kariba thoklaga ba Aina mamangi matamda mit asisajet wishendun laimit thanur pambali kaya yengkiba matamda aigi mitha ukiba dumakni aigi isani pa laingam masin yai tamba sibu sammayong yada batarmadi pum namak thoglak laroi pum namak aigi famda asengba oina thoglak laroi ato patayang palsu aigum laba kaya shul lairi bani ngai ko Ay bu hausik lamta thanung asi ngai bu oina kari sin pang sigi kari thau sigi mamangi matamda ay itaw oyamba itaw mingambado madugi masak adong ngasi kangu uninga kreda magi masak mong matawadu manglan sada sungarang si urang kibani awabagi saktam tana magi pulena duda wana sakna kangi haiduna su tawrang kibani Aibo mahaki maigay tamna singkul tamna salugadani. Salaroigida. Lamta tanung si loy di faudi kulla si taduk lamluge salahidi. Matama si faudi ay waraba suwana ay koy tamya tel kulla si ngak sin laifam toy. Karam toklaga ba ay pung na famlamdam chana kul na hapna. Ay na yay taret na si mapung pana mangandri faudi na waraba suwana nasa oy ba ay bung ngayram koko. Mahu syagum kuntok tuna, taibang miwoy ba kaya na kundadon amuk hana halakhan gani. Masi amay ba tolen ay giling traba wasak ni. Yay aniya si mangandri faw di ikol amuk hana hanjil laroy haidna. Sari wasak hiba na maram oiraga. Ikol faw po amuk hana sat pangamdred ko ayaksi. Asum na hiding ay masil da suling ay kolgi akwa with setting ay magkupta. Kwak sin sang may kaya ado nong udulat ya tap ado da lak na kong naga tamya tel kolgi kunyay sabuk atomda. Paisin kriba do amay ba tolay na siguri. Masigi singan bi sinwar amdabi kwak sin sang biya sin karibo amuk tabli basano. Ay kolgi tamya tel kolgi may kaya syom na mahang na paisin kriba sibo. Matam siyo kuire da ay koy ni kunkiba. Lau faw wasu yeng balaki daba ontok na marang kai na paziram kreda sangban raba faw singasina ku mukhi makhaw buang na kaya da pazin haurak libano kuirak larai mapal sarpang utong lakna soyan mahi saraga daba amuk nauna tamya tel kulla sibu mahi marong na marang kai raba awat apalay daba hayasi ay na uhlaraga daba ni Asum na amay ba tolin tamya tel kul agi akoy bagi fajer ba saktam ching mahu sagi fajer ba kudol sing adu yeng na koy na sat pa yaba sat lam tong mayum may kay tam na kulla dom da amuk sang hirami adu mahak na lay ba tamya tel kulla sida kariguma kudong ti ba thodok amana
통진다 lep도록 ngaibagum ngaidunu leire haibasi amaiba tolen hausik au khangdri karigidama khangdri mahangna laimit halaga yengdabana khangdri bani ashomna kamdori makhoi khullasigi laingambu thamoi singna pamjaba nungsijaba tharmingla hoigi imungdani maki mabung manau nupi maki mama makhoi pomna yomasida leiri yomasida hausik leidaba haibu tharmingla gi mapa du khangni mapa di yum thangnaba makhoi gi mata hoirum damukta chalukhigi kari no awat pakhara hangluki ya haina sakribani makhoi gi yum masida su matam khoina sa thakna leirakpan hausikti awat pakhara de dumuk leiri wali basi atai karinati tharmingla gi mapa asi ganja onthokna pamkhraba miyo yamani ganja do watpagi damakta ganja nganthak amato oibasu singningi haidri yum thangnaba gi matau hoida satkhribagi hausik hau halakribani sak hek topadi satribani tharmingla gi mama adna masabu yeng ashum hai ima gi be ma napa do hausik phau laktriba sibu madubu kadai wai yaukraba sano ganja thakbang ganja ngau hairena ko maksaning thakningba amatta poklam roi ngasai euki sak adubu aina nampu sapuda saptraga tawrag pisari bani ne ganja thakningi haidena ngarang dagi ni mahang ningai tawdna engonda angang masana nauthi sabugum tawri basi satari chachakro haidena khamba yadabde hek thadokrabani pau thama yem haki loina biga matai mana ani maksu mangkre haidena koi thi thineng ni serga sida napa bu ngasi matanga mangkrabadi airi onthong wai sangargadam nongsiri haiwani tharminglana ima karino imana hairi badubo adubu ta hoiba thabakla haibani da ima chinda lai tungbo oina thoklabadi tasina thokrabadi imanang ningam jahoroi tharmingla gi mabungaduna hera imanang su ai salaga mukte yenglukigi madu ganja ngaudna ganja ga yuga paramdna makokado sai thoktuna lairamdagani yum thangnabagi matawda su onthokna pamkhrabani hurat ton ngawado ai salaga amukta hanglukhi goima ai sanna khoi na khoi lengra lairamuko asi hairaga tharmingla gi mabungadasu mapabu ko yum thangnaba domda sangballadu phawru sathirami koinaga satpa kire haidna sangbal laipaladu lichelaga sathribi ashomna tharmingla gi mapado yum thangnabagi matao du mamang sangoi da amuk toiba ganjam yam to puthokna ganjang antak rangrang haina singli asi khakta sunatna yushi hauri bani hidak suma khoi mabuk pena thakli bani lao khongra makhoi leiri yum masida leiba nupi angang singna su hausi oiba phiba masiga na khoi ni hidak ngaudna yurai sudna leiba sibu sumli bra haina sai thangli tharmingla gi mabung adu laklaga mapa gi mukhudang adu pairga paba sala sila o matam masi ngyak leira badi mamsin khrakani la oni paba nang bu haina sing singraka leipol sangbalo domna phaujelaga singkiram adu makhoi imungni mioi singasi masada akibadi amte loinramti yum basir ni pa ni leiriba na maram oiraga tharmingla gi mabung amadi tharmingla gi mapa makhoi ni isau sauna leiriba na maram oiraga ayuk ungkhel gi matam dadi nupi makhoi ohum madu masada akiba amate loina manti numidang gi matam ahing gi matam da khaktani tharmingla na tau bu hoising na khongba gi makhol tabada tumba yadana mak masila soron pharon ngang mama da ma ningai tawdana mabal thokla gi yengu si haidana hairibasi mapagi ni sangaw mong tawd ubada tharmingla su hainadi manak ta sangsilaga wang pada manato la do melaga paba nang imong da sangkro haina sai thangli mapabu ngodo imong da sanglaga pothakari matam di housing khibana housing ti numidang oinang gi matam adu yausilak lami tharmingla gi mabung goduna ima haibe ma tharmingla ha nanang nupi di karai setkre ha tasau mahakti imong da tum hawi bani ibungo kaidawragene nang buta ta nakhuta singsang ama pairaga thorak libadawa ima singang singja su leitre sak thongnaba ayai khoi gi thongal wangmada hawriba ulep yungam hawriba si masi amukti yalukhi masi gi singa si yalaga ai khoi numit kayani sak thongmai oiba yagani ayamukti yalukhi tharmingla gi mamadana hibungo numidang oirangi mamsilaglaba matam masida nangna tawriba sibu karino kari lai yauragene nangbo thongal wangma thokpa kidra ngasai sangbala faw litlaga yum thangnabada seliba nangna ngai khoni singjanga do amukta thamkhoni hayeng yalaba su yalobe bungo ngasigi di sangbal laipalgi sathna sak adu thongasi tharmingla gi mabung aduna ima karisu kuiroida singjanga sina ahumlak marirak tang yanbada dop launa tarak lagadam nasana soro singlega pusilak loedana isan sese ana khoi leiramuko
Ayalu, Singjang of the Lengtonaraga Tongalas on a set here. Sing the light about the Tarminglagi Mabunga the Su, sing of the Yalu when he hide in a tokrimani. Adu Matam de Kuishilali, Hausi Power, Tarminglagi Mabunga the Sangapo team, Numitmapung Pana Sankre Hausi Mapung Pana Mam Labani. Tangi Kofet Cafe Naliba Mangala do Kaktin, Makoi, Lambi Tokibagi, Lam Jau Tokibagi. Tongala the Nalibto, Tarminglagi Mamadish, Mangola the Makpamaglady, Imungadom the Tarminglana, Ima, Tasso Halatribo. As I sing Siadri high and Aina Maningi Sangbaldi, Karasido and a Tonglerabani, Goiman Credata so Mahakshu, Singjang Ani whom Yadra sing like a Pushilakani, High Hibadine, Imanango. Ibiama Tongala Shumdadi, Nehaki Mamanga, Singjang the Tup high and Yan Hibagi Makola Madita Hibani. Aduba Hosikaido Krabano Kandi, Tashi Matam Oibani, Tabasumapung Pana Mamsinkri, Imagi Kuta Larten Tomeo Bairaga Tongal Pausidamuka to Oyenuki, Nanganang Piduga Leramu, Napabundi, Ashivagum, Krok Nakutran Tom Libani, Aima totally, as she hired a terming lagi mamma Makuta to the Larten Tomeo Bairaga, Tokir. Tongala Sumi or lay a koi with the Larten Homi Mushimushing Alabamangala the Uri. Singang asidi, Lambi Mayash the something heta pay the Targa lady. Imagi bungo, Nangbuka de Labagin and Nangbo. Masidi, Naiko. Mahanga bike was singing at Tabrani. I call Lambi Nakalashida, Targa lady was she. Singjang Mayashida, Karino, Ishingla, Sang Shilagin. Singjang Maya the diary of the Makut and the body and a naive can the Iking oidically, come break on him out. Even more, Imagi Bungo, had a launi, a shun hick lauga, Makoi, Tongala si, Pazina Kariba, Sambal Lapa Latuda, Masagi Asiba Xangado, Napna Ladam Lipid Uri, Iking a dup hide and a lay my to the table. Maya Tigang Matang Apado, what wrong or Singjang and Yalambuki. Mama the mother over the Kudak the Lao Kongamagado, Aki Pakatpagaloina, Lard and Tommy the Lay my Tadakri, Makong Yakan pitting Kauram like you madam the cup loud in the sensing here. Nashi took liver Tauto Ashina, Ganana book Libano, Karimaram Gidam Masani Passip, Libano, Makoi, Karima the Kangi Vanati, the Midangi Madam Shida Shomra Amai Batolen Hoishu, Makoi, Pungana Aduda, Mama and Langam ne family, Lucina Sak at the Tongat Nabakan of Nari. Amay Batolena. Ima Mamangi Matam de Ima the Nasan Hangbiki Wahanga do Mapung Power Popumadu Mashidi Pibiro. Nasa ay Kangning Bonalang Taknari. Imagi Sashunga Sidi Karapagana Uri. Tarik Tana Kaidaragi Bango, Kariwa Hangno Nanga Haiki Badu Ima the Ningsing from Tokre. Ashunto Nima. No Mugidumit Aina Namuk shining hiding I towering it, Baba and Namuk labor set him at Halak with a Tinarkiba Sharoya the Masak Mato Momoto. I'm on the high view of Ima Tarik Tana Hipumo Nang Harbi was the top of the Mari too soon. Mammy Aduna Yung the Pari High Masagi Mafong Pudding Magda Karan Singana Mai Kayashu Singi High Maya the Matil's motion oro die high. Here eating with a song Mata Sudraba, Adugulu Maungi higher than ye Bab and Tamami. Adu with the Wadabo, Maduki, Fatrabaquium Lignon, Jamta Tangs the Napana Tinaki no Mitudi, Ashum Matam Queen say a Humuki sang the Napashi yet Kibani. Napashi Tonga Wang Matopangam the Kayadi Queen a Lakri. Mamma tang the cool Tangamaki Amai but Polina to Gaur like Kodam Tokiviki, Napadi yet Papa Kibani. Ashum Harak Madanda, Amai Batolen Kangli, Magi Wakal Ashum Kali. Oh, I in a pickling in Matamdi Hauna, Oza Amai Batolana than a Petraba Sharoedo. I quite call the Taji La Craba Oirico. Bab and Ongakiba Sharoedo, I am Okiba. I guess had a house of power loinedro. I about Peter lady was only die. On top Manida, Mataukaram no Motodi. Parima Adudima Shuarigani Lucy Nang was shot at the Lloyd Ribrani Lucina Oh Loiri a Shana Bataurasi I sat a city Gayako Ashumna hiding in Shirakta Mahai Makuta Maibul Pairaga Matang
amai batolen gi yum madom na lakpagi shamil pangkri mapala dom da marang mioi ki agi makol tarpada amai batolen phuk hogol ga mapala dom da thorpa yemani mioi tara mo ki sang na makutam mainam pairaga aki pakat pagloina na thak ga amai batolen gi juri makha du da lep na paring san lairam tolena karino khunjam singa sibo mayam kayo wiraba mayam na lakpiri ba sibu karigino haibi numidang sida yum digi mapal thokpi gano haidna aina du kana sina khraga ni piyam mamang than haireklam ibungo ngasi thokleba ini aki mohoi emonga thoiba sibu karino nangu masita sengna hauji phau tadribanani hairega tharmingla hoi imungda tasingna thokiba thaudo makhogi thongal mabung siraga tarambugi paw odu yaurlami madu tabada amai batolin samtu chapchup Kari haiba ini indol sing haibi bisibo tasingna nausha da busiram ni haiba makutta pai ki ba singjang ni yalaga mataba hogaira garam ni haiba madudi mayam ash numidang sida hausik ai khoina kunjang miyam putokna akoi basida mihat pado kanano haidna thiebagi matam nati kolla sida su fattaba saroi kayana yakayun leirabani lamta thangjinu mitudaki adromayam ngasi asimadi waraba suwana khangsi lakpiriba mayamna inia kimu hoigi imungaduda ngasi simadi yarek piro aduga hayeng inung taina ngalaba numit mapung phana thorlaba kanda ai laksaragi aduga miyana simmatau karamnano taibang miyoibana ba oiribra natragana saroi ngaroi life tabana ba thokan libra haibado kupthana khanarasi hausikidi mayam yaubiro aina haidbasi thausadabagi wanati sikraba miyoidudi hentoktana ai khoi pulap khudong thiba taragani haida aina singnaba laibadigi haisabani mayam hanbiro ai hayeng ayukta laksari miyamado maithung aduda shaurangdaba amani pakatpaga loinaduna mathang hanakri Tharmingla hoigi imungda ngasidi aying yarik naba haida tolen si imung adomda sang I thongi porondu setna lon silmlaga phungana ta family ba masani pa amadi mahaki mama tharik thabu yeng yamna pakatpa maithong pun mihul ting songna sumna hai ima ngasi thoklan liba thawdo asibu karino hawangi inia kingi masana usado makuna pai ki ba singjang ni yang chilaga halag lairamde haina paulakli Lucina kari haiba ibung Hausik miyam laklam liba tubu madukini haiba ason thokpanida ai khoi yumdagi mapal thok haide ko thonga si setna lol silaga layo mira laira khangnaba kayana tawruk liba sibu kari amai ba torena amuk ta tap thako Lucy nangna matang sana pakalakino ibongo laingam nang sutaw ngasi thoklam liba nauksa gi misi asi masi khoyum laina nati makpu singnaba yeknaba kanagumba man oigani Singjang yanchilami haibasi khoyum laina magna makuta pairaba singjang adu mullaga yanchilaga khalangani haibasi aina thajari haying inung taina ngalarga pumna makhanglaga asi yauna khudong thiba thaudongna langoi selaba mioi kana mayum dagi hentok nadarba matamasida mioi fataba kharanasu khudong saba asingba tanja low soyina oirigani asuna amaiba tolensu Numidang ayingi matam masih sarang naraga hayeng ayuki matam mungaina wayal na bagi damak tu wakal ladza jati wakal khallagalai numidang ya matam ni oisin kre aying sabuki matam yau silak labat taramat hoy makai ta silak matam nakala somna kauru singkhong ni sauma yedo mak wakal phumbang naragalai minga makoy ni na sakiba una akang pambi kaya na simkiba hangpok sangadugi manung ni laibasi mapala dom na singlai singdo amaga lakna fana sanri saumai gi masilda asumna sori pamuga mahakpo niram lensida karam kahandabu halak lagaba aina mafumashida lairak ibasi tabam ani phasilakadawri aisu kariguma pambaya masijinaraga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯕ ꯁꯕꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯡꯂꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅꯒ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅꯒ ꯋꯥꯠꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯅꯤ Lai hingsabi di aina tarai na suhat pangamukhiban onthok panida matam se thengjin krai aina tumlak thibasi kuiri
Mapaladom na singlay singa sina ahingi matamashida lak na panasanay. Pothana ba tawlani? Haying inung tayo na ngalaba kanda pamu mahak at lapra hay na ikaw lang na yang sa bangay sa bahay ba ito. Asi hay na ka. Mahak ato irin dyan. Ukak amado mon kang na kangpok siyang adugi manungda. Krok-krok na ko kano tumtakri sawmay ato. Ado bungyak tumtakri matungda. Sawmay gi manglan sada. Angak pa akibata na talaba manglan samak mga. Mak masasi. Mingambagi makulen oiba. Sinung kulado da lay hay na tao. Makutasu. Timen ta amadi. Lirung tenzedo pahir ka sali hay na tao. Mamangi matam na mahak na. Lai hingsabi hati ba kulay ito. Madu pahir ka sinung kulda mahak na sangli hay na tao. Da siyang na hay na ba na mahaki manglan sasi da uri ba sinung kulda siti. Yairam lenda lay ba lai hingsabi ta na kunjaw o yan lay ba sinung kulda ito. Makuta pahir ka kulay singa ito na. Kunjaw singa ito da amam tang uy na mahak na mityang itam na. Kap na hati timen ta ito na lang na hati na sa tao. Mamay tang dati. Mahang sumlak la sinung kulda ito. Kwa iroy bi yung thong ito. Sumang ito da. Mingam ba ito lip na. Mamay tumapita na yin galayam mi hay na tao. Sawmo si parap jensen. Chingam madu da kakali. Ato kang mingam ba ito. Mahak na. Mathang da si na kungi hay na tao rin siyak da. Tungadom dagi. Amay ba tolena. Makuta pahiri ba say suwa na. Mayang lena ito tilaga. Makung lebak ta na nungudulat yatak to wang na tangkalaga. Mingam ba ito kudak da hay din tao. Tangnamoy kubtam chawmay ito mikapat lang na tao. Sure mapuyo ho na maksyang masigim pala doon na tuk-tuk sentor lang. Ako iba ito diyeng na mingam ba hay na wakal itatatang ikaw. Ado, ayang gimatam misik miracle tadra ba sida. Kanana budik kumlakluwani. Mingam masum ato pa yairam lenda lay kribanina. Singlay singa do. Amag sarak tam na balang na fanasyan na ito wara do. Irenjin na potha na kiba matam. Sawmay masyada ayang manungsit na doon. Liri na silak lang masyada yerak na matamda. Wakal kang tatari. Ay na tawri ba sibo karino? Oh, ay manglan sada mangkiba na marabuhay ka. Isa siyang ngawsit na rin na. Untok pa ni. Tumin na amok siyang lian. Magi kangpok siyang adugi manungda siyang laga. Iriyan dyan amok ing na pota ka rin. Tumta ka rin. Adabo, hausik ayingi matamasida. Nakalasyom na yayang lian na. Angak patawtok kaya toklari. Mingam madasu mahak. Ising irila dugi manakta. Makut ado na mon kang naragang. Siyempre ini hip ni nga siyakta. Mahaki manak ado da. Sanagi marung kokpi. Nganu tangong singado. Kori kwa silgalay ni. Nganu tangong singado na. Mingam magi masyada tong busyawri. Asum na layling nga siyakta. Mahang ngaling nga matamda. Net kaido na tugayang ba. Sawaw sing may gambi marum singado. Pum na magtugay hawda ba nina. Lemawri ba singado marum nagitulak na. Masak krap na. Mingam bagi manaktam na pairaga. Mayado do may urang kamba hawrali. Tawri ba singado. Karalaptak na. Amayo tolay na makuta sa isu pairaga. Mamayo do. Pairap nuk na kaying libani. Nangbu may gambi singa sina. Hatpa. Natraga na. Nanggi mating na ay na. Mafamasibo. Tungoy naramlaga. Nanggi mahuchin kiba. Hay na nukli. Asum la laying sirekta. Mingam badusu. Sawaw sik may gambi sino may nakama na mahang may shadow pang nagpadi. Puklaw na hawali. Mahang ni hawalak paga. Amay ba tolay na dusu. Magtum sinabasahan nga talaga tuminag nakukpas sa argalay kay. Nganu tangong sing si haya na loy ng isingirela do tanta kay. Aduga sawaw sing may gambi sing paip iba dusu. Amay ba tolay na tung krabar tum tribra hay ni tung kibak ubudu da. Makul aduna lam na ngamjabi thadar kutum na tinbo kongpak na kawo tawraga. Paip iba may gambi sawaw sing mori mga do loy ng katukwan. Asiba haksang sing do. Mafumadudugi kara sang silaga. Napi habang marakta lagang lang sinkirami. Aduga masil asum na sholi. Sibu siram ganida. Kaday wai di pa sil libno khangdi. Wari dai si. Asum la lering amai ba tolendo. Mikap thok pa sana mami pangthurak lami. Aduga mingam ba. Ai no mingam ba. Nang bu kai daure. Nang bu mikap thurak libra. Mingam ba na. Kashu tawde da. Ocha amai ba. Nganu tangong singa si ay ginata sang silami hay na tatok laman. Mata masibo.
풍자 kayamuk taraba matam kayamuk kongsyang singrabasa amay batolena ahing sabuk ki matam ni hausiksi potharo mingamudo among hanagi mafamuda nakal oirom da siep ko tum thakri amay batole mamit adu khana mingamde yinga makhyachi nang khangan haibagi matagom thamoi nungaduda singna mamit tari